Tuti bagenzi muriko muradukurikirana turabaye mwaramutse abandi mwiriwe bivanye naho muherereye ni umwanya wa ca kiganiro umubano uno munsi tukaba tugeze ku kiganiro umubano kigira gatatu. Mu kiganiro umubano giheze twariko tubabwira ku muntu umugabo yaronse mission avuye agaca asanga umugore afise inda y'uwundi mugabo. Ico gihe rero abantu benshi bari barabonye ico kiganiro kuri Facebook baragize ico bakivugako ndetse no kuri rino chaîne ya YouTube nahone bakaba baragize ico bakivugako. Hari uwavuze ati no kwihangana ni gihe ca nyuma. Uwundi aravuga ngo no kubwi yashatse kuvuga mu bimwe vya mbere yavuze ati no kwihangana ni gihe ca nyuma kubw'ibibondo. Uwundi nawe aravuga ngo umwana w'umuhungu na muvyare ariko yibuke ko ingero y'icaha ari urupfu. Abari barabonye iki kiganiro kuri Facebook reka tuze kubaha link murabe amakomantere bagize ni menshi sishobora kuyasoma ariko nagira ducishemwe amaso imbere yo kubandanya ku kiganiro cuno munsi. Hariho havuze ngo nimba uwo mugabo na mukiwe bagize mariage religieux uyo mugabo ni yihangane amenye ko ari kigeragezo mu rugo yisengere kandi asengere mukiwe kuko baratewe n'umwasi Satani. Amenye ko wirukana umugore ngo arasurira noneho akazana onyakurira amajambo mumbabarire kwa ndayakorera mureke mbanze ndamureke yanditse ibintu byinshi cyane muravyisomera reka ndabo yundi yoba yanditse mu rupfasoni ica bivuga ko uwundi yavuze ati jewe ico mbona nuko uyu mugore namwereke se w'umwana canke amwirukane kuko azohava azaravyara n'abandi. Uwundi nawe yavuze ati muri kino kiganiro umubano nimero ya kabiri iciyumviro canje mbona uwo mugabo niwe yohagarara rugabo akarya umutima menyo akarera uwo mwana mu bandi kuko n'ubundi ntazi ko bandi kwabariwe nabo bandi ngo ntazi ko arabiwe. Ivyo yobikora kubera ubwa mbere kubaha Imana yirinda kwahukana akihanganira umusaraba. Ubwa kabiri naho ku nyungu z'umuryango aho nshatse kuvuga ko abana biwe babwirizwa kurerwa mu muryango urimwo se na nyina kubera bakiriho bose. Ubwa gatatu kwirinda kuzana uwundi mugore kuko ashobora kumuzana agasanga arashuwambira amakosa. Iciyumviro canje. Uwundi yagize ico avuga kuri Facebook mungaha ndabasaba ko muzoza murandika ngaha kubera ko ikiganiro cari caciye kuri Facebook haciye iminsi muze murandika ngaha kuri YouTube muze murandika muri commentaire kugira ngo tuzoce tuza turabisoma mu biganiro bikurikira. Uwundi yavuze ati mwiriwe iciyumviro canje niki umugore vyanse ko yihangana umugabo niyiture ubutungane kuko amategeko atomoye neza umugore afise inda y'uwundi mugabo barabaha divorce facilement kandi umugore nta kintu na kimwe ahabwa mu muryango atunze. Hariho rero waciye mwishura kwiyo commentaire aca avuga ngo ivyo uvuze ntaho vyanditse nibaza ko utubatse. Ubundi nawe aramubwira aramwishura ati ntubona ko umugabo yanka kwahukana kugira abana ntibarerwe na mukase
nimba atosubira kurongora, nimba atosubira kurongora. Hama amakomantere ni menshi, reka ndabaha link ngaho isome, ndabaha n'abatashoboye gukurikirana ico kiganiro ca mbere ca kabiri bambe mu kiganiro umubano, reka nabone nce ndabaha link ngaha munsi muce mugikurikirana. Reka rero tugende ku kiganiro c'uno munsi. C'uno munsi naco kiravuga kiganiro umubano kigira gatatu, kivuga ngo uyu muryango usambutse woba uziriki. Umuryango umwe wo mu ntara yo mu Burundi ufise serugo akora akazi, nta mukozi yaba uwo mu nzu canke uwurera abana bafise. Umugore niwe akora ibikorwa vyo mu nzu vyose, akabona ko umugabo yamutereranye ibikorwa bimuruhisha. Umugabo nawe akavuga ko icokenerwa yotanga amafaranga ntihagire igikorwa ahereza amaboko co mu nzu. Ivyo vyatumye umubano muri uwo muryango ucumbagira. Ahejeje koga avuye ku kazi, umugabo acaja kugarama mu gitanda agafata telefone, ukamusanga ku mbuga ngurukana bumenyi. Hageze gufungura, umugabo baramuhamagara agafungura. Amafaranga yo gusuma umugabo arayatanga, igikenewe cose akagitanga, agatanga amafaranga, ariko udukorwa twose two mu nzu ni umugore adukora, haba guteka, kumesa, koza abana, gusuma n'ibindi n'ibindi. Uwo mugabo ico akora yitwararika akazi kiwe gusa, n'utundi dukorwa dusanzwe nko kuja kuraba abakozi baragira inka, kurimisha n'ibindi bisaba kugenda kure iyo asanzwe atagiye ku kazi asanganye. Umugore abwiye umugabo ati mfasha udukorwa two mu nzu, umugabo aca amubwira ko niyaramuka arushe azokwemera bagatanga amafaranga ku mukozi abafasha ibikorwa vyo mu nzu, mu gihe azoba agifise amafaranga yo kumuhemba. Iyo hageze kuganira ikiganiro c'abubatse, umugore yama avuga ko arushe, yumva atamerewe neza, canke ari mu bihe vyotuma atwara inda batarabitegura neza. Avuga ko nabo bafise umugabo asa n'uwama bamutereranye. Umugabo biramushavuza ku buryo amera nk'uwibagiye ko afise umugore. Umugore abwira umugabo ko boganira iyo yumva bimuteye isoni, kumara nk'amezi 2 canke arenga batayaga, nahone akaba ngo atinya ko umugabo ashobora kuja hanze kurondera ibiganiro, narirya igitsina gore arico kikwiriye mu Burundi. Uwo muryango wasavye ko abasomyi b'ikinyamakuru Itara Burundi bogira inama. Tukaba tubasaba rero kuvyandika muri commentaire kugira ngo uwo muryango ushobore kubona impanuro mu buhaye, mbese n'abandi bafise ingorane nk'izo babonerweho. Ukaba wifuza impanuro z'abasomyi bacu cyangwa abatwumviriza, ufise inkuru ukeneye kuganira yo mu ngo n'imiryango, wotwandikira kuri email yacu itaraburundi 2014
@gmail.com. Turuguruye commentaire, arico ufise ushobora kubaza utavuze uwo muntu, ushobora kuvyiyandikira canke natwe tukazokikora ko ikiganiro c'ubutaha, kugira ngo ingo n'imiryango bironke ukubaho neza mu kuganira n'umwumvikano. Mwari kumwe na Jerome Kazabukeye, naho mu biganiro bikurikira.